Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази ҫак кунсенче туслӑх утравӗ пулса тӑчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри Общество палатин пайташӗсемпе, общество организацисен хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗлпулӑва Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗренпе ҫулталӑк ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Ен, Чӑваш Ен Крымри ентешсемпе телекӗпер вӑхӑтӗнче ҫыхӑнчӗ. Крым, Севастополь хули Чӑваш Енпе хальтен туслӑ ҫыхӑнура ҫеҫ мар. Икӗ региона ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, промышленноҫ тытӑмӗнчи проектсем те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен делегацийӗ унта пысӑк йышпа кайса килчӗ. Чылай килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унти лару-тӑрӑва лайӑх пӗлет. Вӗсене Крымпа Севастополь хулине Украина шута илмен. Заводсем юхӑнса кайнӑ, промышленноҫ аталанман. Хальтен вӗсен Раҫҫей ҫемйинче ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Пире унта питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пурте пир астӑватпӑр пӗр ҫул каялла мӗнле событисем иртсе пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта пурӑнакан халӑхсем вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ҫӗршыва киле таврӑннӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӑваш Енпе Крым телекӗпер меслечӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Унта пурӑнакан ентешсен кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ. Севастополь правительствин наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен департамент пай пуҫлӑхӗ Владимир Рябыхло, наципе культура пӗрлешӗвӗсен ассоциацийӗн председателӗ Валерий Милодан, Севастопольти чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Любовь Тавлуй, унӑн ҫумӗ Андрей Яковлев Михаил Игнатьева ӗҫлӗ тӗлпулупа вӗсем патне килнӗшӗн тав турӗҫ, малашнехи тӗллевсем пурнӑҫланасса чунтан шаннине пӗлтерчӗҫ. Сумлӑ, эпир питӗ сире кӗтрӗмӗр. Чунтан савӑнса сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, кӑмӑл-туйӑм, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, телей сунатпӑр. Хисеплӗ Любовь Егоровна, Андрей Васильевич, тайма пуҫ сире чӑваш халӑхӗнчен, сирӗн ыр сӑмахусемшӗн, пире саламланӑшӑн. Эпӗ сире чӑваш халӑхӗнчен ырлӑх-сывлӑх, телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ, юрату, нумай-нумай ача-пӑча пуласса сӗнетӗп. Республика тӗнче ҫавнашкалах Севастополь. Регина Кубайкина, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков, Республика. 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Украинӑра пурӑнакан ентешӗмӗрсене хавхалантарас тӗллевпе ҫак кун кашни хулара митинг иртнӗччӗ. Ӗнер ҫак пулӑмсене асра тытса хуласенчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти митинга та халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн ачасем Крымра пулчӗҫ, канчӗҫ. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем халь те ҫавна астӑваҫҫӗ, яланах шухӑшлаҫҫӗ. Кӑҫал тоже ҫавӑнта кайса килесшӗн. Крымра пурӑнакан чӑвашсем особенно эп вӗсемпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн ӑнлантӑм. Питӗ хаваслӑ кӗтсе илнӗ теҫҫӗ. И Ҫавӑнпа та хӑйӗн туйӑмӗсене калаҫҫӗ ҫавӑн пек, что эпир халь чӑнах та вырӑс халӑхӗпе пӗр ҫемьере пурӑнатпӑр. Пиччесемпе аппасем, аннесем, аттесем килчӗҫ хӑйсен пысӑк ҫемйине Раҫҫей Федераци территорине. Ҫавна шута илсе хакласа пӑхсассӑн калама пулать ҫав пек сӑмахсем. Раҫҫей Федераци халӑхӗ мӑнаҫланчӗ, кӑтартрӗ хӑйӗн маттурлӑхне, пултарулӑхне, вӑйне пӗтӗм тӗнче халӑхне. И юлашки нумай-нумай ҫул хушшинче пулса иртмен япала пулчӗ, Раҫҫей Федераци территори те пысӑкланчӗ. Вӑл пирӗн пуянлӑх. Транспарантсем, хӑйсен тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крымра Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленнӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне. патне Шупашкара эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансем ӗнер Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртнӗ пресс-конференци икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ, ҫирӗме яхӑн ыйту пулчӗ унта. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах савӑнӑҫлӑ хыпарсем пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин резерв фондӗнчен вӗрентӳ, сывлӑх учрежденийӗсене юсама укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл йыша Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больници, Улатӑрти тӑххӑрмӗш вӑтам шкул тата Пӑрачкаври ача ҫурчӗ кӗнӗ. Вӗсене юсама 18 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Раҫҫей тинӗс ҫар флотӗнче малашне Чӑваш Ен ракета катерӗ ҫӳреме пуҫлать. Р-2 карапа ҫавнашкал ят парасси ҫинчен ҫак кунсенче пӗлтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян пире питӗ лайӑх хыпар каларӗ. Малашне Балти тинӗсӗнче терӗ Чувашия ятлӑ карап ҫӳреме пуҫлать терӗ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвасси ҫинчен илтнӗ-ха, пӗлетпӗр-ха вӗт. Вӑл пире паян каларӗ, утмӑлӑшне хута янӑ та ӗнтӗ терӗ. 15-мӗш ҫулта тата хӗрӗхӗшне. Ҫакӑ кӑна та мар, чи юлашки, ну, ҫӗрӗмӗш фельдшерпа акушер пункчӗ пирӗн август уйӑхӗнче хута каймалла иккен. Унсӑр пуҫне мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑл пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва пӗлсе тӑрать. Эсир паян куртӑр-и, вӑл пӗрре те хут ҫине пӑхмарӗ. Мӗншӗн тесен лару-тӑрупа пӗлет, пӗтӗмпех унӑн пуҫӗнче. Ҫавӑнпа пуҫлӑха кура пирӗн те лайӑхрах ӗҫлес кӑмӑл пур. Михаил Игнатьев республика тата муниципалитет шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пресс-конференцие федераци хаҫат-журналӗн тата интернет-кӑларӑмӗн регионти журналисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кризис пулнӑ май вӗсем экономикӑри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗҫ. Хамӑра ял хуҫалӑх таварӗпе тивӗҫтереетпӗр-и? Ҫураки ӗҫӗсене ирттерме укҫа-тенкӗ ҫитет-и? Ольга Павлова, Патӑрьел районӗн Авангард хаҫат редакцийӗнчен. Агропромышленность комплексне аталантарасси наци проекчӗ вӑя кӗнӗренпе Патӑрьел районӗнчи уйрӑм хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем 3 миллиард тенкӗ ытла укҫа илнӗ. Вӑл шутран пӗлтӗр 549 миллион тенкӗ. Пирӗн кӑтарту республикӑра та чи пысӑккисенчен пӗри. Анчах халӑха субсидисене вӑхӑтра куҫарса паманни пӑшӑрхантарать. Михаил Васильевич, ҫакӑн пирки эсир мӗн шухӑшлатӑр? Тавтапуҫ, Ольга Петровна. Пӗтӗм парӑмсене пӗлтӗрхи 2014-мӗш ҫулта памаллине эпир парса пӗтертӗмӗр. Вӑл шутра Патӑрьел районӗ. Пирӗн юратнӑ район, мӗншӗн тесессӗн унта хуҫалӑхсем паянхи куна эффективлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал пирӗн те Раҫҫейри ытти регионсем пекех перекетлеме тивнине палӑртрӗ. Раҫҫейпе Крым ҫыхӑнӑвӗсем аталанса пыни ҫинчен те калаҫу пулчӗ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен уҫӑ регион терӗ паянхи тӗлпулура. Ҫакна март уйӑхӗнче пулса иртнӗ пулӑмсем те лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Михаил Васильевич Крымра пулнӑ май унти правительствӑпа социаллӑ ыйтусене татса парас, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелес тӗлӗшӗпе питӗ пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем турӗ. Ҫакӑ вӑл Крым Республики Раҫҫей ҫӗршывӗпе пӗрлешнӗ. Ӗнеренпе ҫулталӑк ҫитнӗ тӗле чӑнах та ҫак куна вара паян паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулчӗ. Раҫҫей территорийӗнче пурӑнакан чӑваш халӑхӗпе вӑл е ку енчен ҫыхӑннӑ кирек мӗнле наци ҫыннисен, кирек мӗнле халӑхӑн савӑнӑҫне те пуҫлӑх хӑйӗн халӑхӗн савӑнӑҫӗ пек йышӑнать. Анчах пурте вӑл кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнасси пирки каласса кӗтрӗҫ. Эпир ӗнтӗ журналистсем Михаил Васильевич яланах сирӗнпе районсене тухса ҫӳретпӗр. Унта эсир тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулатӑр. Юлашки вӑхӑтра тӑтӑшах тӗл пулакан ыйту ӗнтӗ вӑл суйлавпа ҫыхӑннӑ. Эсир авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хӑвӑр кандидатурӑна ҫак суйлава тӑратни ҫинчен. Сирӗн ҫирӗп шухӑша пӗлес килет тата чӑваш халӑхӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем сире шаннине эсир туятӑр-и? Эпӗ чӑнахах та ҫав шанӑҫа туятӑп. Мӗншӗн тесен тӑтӑшах тӗл пулатӑп Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсемпе, депутатсемпе, обществӑлла деятельсемпе, кам политикӑра паянхи куна хӑйне туять, кам ҫак политикӑра яланах хутшӑннӑ тата хутшӑнасшӑн. Вӗсем. Ыйтаҫ мана, ман кандидата хама хам тӑратмашкӑн. Эпӗ хура панӑ чухне эсир ыйтатӑр пулсассӑн, эп хирӗҫ мар терӗм хам кандидат тӑратмашкӑн. Ҫавна майӑн пирӗн суйлав тапхӑрӗ ҫывхарса пырать, законпа килӗшӳллӗн ӑна пӑсмасӑр эпир ҫак суйлав ӗҫӗсене ирттермелле. Ҫавӑн пек мероприятисем халӑха кирлӗ тесе калатӑп. Мӗншӗн кирлӗ? Мӗншӗн тесен журналистсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсене хумхантаракан ыйтусене параҫҫӗ. Пирӗн вара тӗп тивӗҫ журналистсен халӑха ҫав ыйтусен хуравне халӑх патне ҫитересси. Пресс-конференцине туллин пирӗн эфирта паян 21 сехетре курма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Николай Яковлев, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкар хулин варринче пурӑнакансем тухтӑрсем патне лекме йывӑр пулнипе нушаланаҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла кунта тепӗр больница уҫасси пирки пӗлтернӗччӗ. Ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ-и? Ыйтӑва Сывлӑх сыхлав министерстви уҫӑмлатрӗ. Унччен ҫынсем хулан тӗп больницин икӗ поликлиникине ҫӳренӗ. Иккӗмӗш поликлиника ҫуртне 1956 ҫултах тунӑ пулнӑ. 2011 ҫулта санитари нормисене тивӗҫтерменрен ӑна хупнӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр поликлиника ҫумне ҫирӗплетнисен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Унсӑр пуҫне кунта ҫӗнӗ ҫуртсем те сахал мар ҫӗкленнӗ. Кивӗ поликлиникӑна ҫӗнетме йышӑннӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Наиля Зинетуллина каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе унӑн эскиз проекчӗ хатӗр. Проектпа смета документацийӗ те пур. Халӗ вӑл строительство министерствинче экспертиза витӗр тухать. Проект хакӗ 900 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа-тенке республика тата федераци хыснинчен пӑхса хӑварнӑ. Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра поликлиникӑсӑр пуҫне хӗрарӑмсен консультацийӗ те пулӗ. Унсӑр пуҫне тахҫан ача ҫуратмалли иккӗмӗш больница пулнӑ ҫуртра консультаци центрӗ тата ача-пӑча уйрӑмӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене малашне Ольга Кузнецова пурнӑҫласа пырӗ. Унччен маларах Ольга Викторовна республикӑри следстви управленийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. 52 ҫулти Ольга Кузнецова юстици полковникӗ. 1995 ҫулта вӑл Самар хулинчи патшалӑх университетне вӗренсе тухнӑ. Шалти ӗҫсен тытӑмӗнче 1988 ҫултах ӗҫлеме тытӑннӑ. Чӑваш Ене кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче куҫса киличчен 2007 ҫултанпа Самар хулинче шалти ӗҫсен управленийӗнче следстви пайӗнче ертсе пынӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Ҫӗнтерӳ те кашниншӗнех питӗ хаклӑ. Ветерансем вара 70 ҫул иртсен те ҫак самантсене асра тытаҫҫӗ. Иван Вязов вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул Хусанти университетра географи факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗреннӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫамрӑка ҫарпа вӗҫев шкулне чӗнсе илнӗ. Ҫур ҫул хушшинче вӗҫев пӗлӗвне алла илсе авиаци базинче вӑй хума пуҫланӑ вӑл. Анчах вӑйлӑ чирлесе кайнӑран салтакӑн килне таврӑнма тивнӗ. Сывалнӑ-сывалманах минометчиксен инструкторӗ пулса вӑрҫӑ хирне таврӑннӑ вӑл. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Иван Дмитриевич тӑван ялне таврӑнса шкулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ялти ӗҫ тата вӑрҫӑ ветеранӗсен канашне ертсе пынӑ. Ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи ялсен историсене ҫырса халӑх академикӗ чылай статья тата кӗнеке кӑларнӑ. Чуманкасси шкулӗнче вӑл пулас мӑшӑрӗпе Тамарӑпа паллашать. Килӗштерсе пурӑнакан ҫемье чӑмӑртаннӑранпа часах 70 ҫул ҫитет. Эпир питӗ дружно пурӑнатпӑр, пурӑнатпӑр-ха. Ачасем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ, килеҫҫӗ, постоянно килсе тӑраҫҫӗ. Хамӑр эпир нихҫан та хирӗҫместпӗр хамӑр хушӑра, лайӑх пурӑнатпӑр. Вязовсен икӗ хӗрӗ Шупашкар больницисенче тухтӑр пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр хӗрӗ вӗрентекен, ывӑлӗ килте выльӑх-чӗрлӗх тытать. Хӗрсем ҫемйипе тӑван килне тӑтӑшах килсе тӑраҫҫӗ. Ветерансем паянхи тӑнӑҫ та лӑпкӑ пурнӑҫ техӗмне никамран лайӑх туяҫҫӗ. Ачисемпе мӑнукӗсем те вӑрҫӑ хӑрушлӑхне курмасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сывпуллашатӑп. Чипер юлар.